Kita ketemu lagi di RG Channel. Kali ini saya kedatangan dua paket. Nih paket. Saya unboxing dua paket. Saya beli kemarin itu TP-Link. Kemudian kabel sekitar kabel RJ45 apa UTP nggak salah ya. Sekitar 20 meteran, kita tes apakah butuh atau tidak. Ya, langsung saja kita buka. Paket yang pertama itu TP-Link dulu ya. Cara bukanya gimana? Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, betul TP-Link. Saya kemarin ini transmisi datanya sampai 13 km. Oke. Tidak terlalu ribet. Oh iya, ini dia barangnya. Ini apa ya? Dari tokonya ya, Mega Restore. Oke, tinggalkan. Kita buka barangnya. Bagaimana sih? Oh ya, bisa. Selesai. Tunggu, kita baca dulu. TP-Link outdoor ya, 22 CPI 220. Di sini fiturnya, ini spesifikasinya ada semua, yang baca saja. Oke, ini capek saya baca ya. Kita langsung saya buka. Isinya apa di dalam? Oke, ini pasti buku panduan. Betul, installation guide. Begini ya. Oke, lanjut. Sama. Ini mungkin bahasa Cina. Saya tidak tahu. Oke, lengkap. Kemudian isinya ada tali pengikat ini. Oke. Lagi adaptornya. Ini POA kalau saya tidak salah namanya. Satu saya tidak tahu fungsinya apa. Nanti saya kasih lihat cara pemasangannya nanti ya. Ya, TP-Link. Wow, beautiful. Mungkin di sini lampu indikatornya. Cara bukanya gimana? Oh ya, tinggal didorong saja. Dalamnya seperti ini. Ini colokan. Ini fungsinya apa sih? Antena atau apa? Di sini tombol reset ada tombol resetnya di sini. Ini kecil-kecil. Oke. Gitu tuh. Oke, cukup. TP-Linknya. Kita buka barang yang kedua, itu kabelnya. Ini kemarin kabelnya langsung jadi saya beli.
kabel RJ45. Sabar saya, bismillah. Ini sama kemarin saya pesan sekitar panjangnya sekitar 20 meter, apakah betul atau tidak saya kurang tahu juga. Wush, harus rame. Oke. Oh iya, warna hitam. Oh, maksudnya besi. Wih, bagus. Ini dia. Ya, sekitar 20 meter ini. Oke. Saja. Nanti di video selanjutnya saya akan perlihatkan cara pemasangannya, cara nembaknya juga. Sebenarnya ini pertama kalinya saya menggunakan ini. Nanti saya kasih lihat ya. Kalau bagus, ya alhamdulillah. Ini dan ini juga pertama kali di kampung saya karena rasa daerah terpencil. Saya memanfaatkan ini untuk tembak jaringan wifi yang lepas, jaringan wifi ID. Mudah-mudahan berhasil. Ya, saya kira cukup untuk videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.